graphic yesterday. No, okay, as a pameda social daily graphic anope ya. And some for say and enuma na wa ha ya omo kasa e the national service and teacher training no program na share September na ho asem da ha and na da sebre kwaku buaten and na wo mo aswa na wote so se new job hene and no so ho asem da ha na asia no e wona hia me pa ncha wona me de be hyase okay e katafa to so aduo no kojo pon kroma information minister foni e da ha and na adwadefo bi ka tsa ban ne say fan wono ontete so na ema enyoma so yeto odwom no eboa no emra fom sade obia Ghana ni bia kase kroma yehye na obia esu no na chese moye den pa ubegye di se enra na beto dwasa ban cabinet meeting bi omokoye ye eye enra joda de ko ebesi nyambo ochire ukoda no ana wo mo any stakeholders awodo ahia adin kobo na menim se we no enya ban na ni masem dada ye no so agese san kosi wonkonwa ema dwadi fodo mo se beto dwasa de wo se bibi koso ma eya adwadi fo no kire se ubekọ ebia emiamia hodo abekọ akofa ne ma no eno no de efo pa na obefa wie dia faka bedroom kran ha se no anad be kodu kro kese mu no na ewo se wode enioma bebre na ne keka wona ne nyina no wode to de obabeto ade no na wotumi enya wo faso ajadefo na kasa bebre no ana megina hanom wose tomato trader ba ko no tontos aye Vivian Smith na wacha se de bi mo ka se ntosu boye na ntosu na krompo no ye dua bi kroye mu no wase enya no kreda esan so wase Ghana han mu ntosu no enso ento obo jade fa do kobo kina fa Somali anya manya hodo so kokofa ntosu no eba ya ni nyina mu so wase ebo no ekosoro wase nkane no na bia te se eye fruit ye kan no wo fa watermelon na de kan sama wase kane na betumi afa watermelon a ene no no sa wodi fi wale e bank repo betumi ajo be 4005 eno eye yellow dro bia ye de eba no ene 7000 Ghana cedis enti amabo ne kosoro wo bi tutu che se eba no te sa makokrampa no mo fafi agogode bankan no a first no nanka ebia bag ba kokrampa no transport e betumi ajo 12 cedis ene ye aju 20 Ghana. Now, sitting in no entosity no de a track kese and ne kwakofa best 120 boxes every bokina e dia bankan first no na 7000 Ghana cedis sempa was see ne from 7000 no abedru 22000 Ghana cedis from 7,000 from 22,000 Ghana cedis to 22,000 Ghana cedis who the track kese ko fantos eba wase ya no krompo no 70 million equal 220 million sana eda ha sei na wase ya no krompo achi no ebi won ma wakwe no ubeto adaka wodi ntosi ni begum wo mo sese enyoma dia gu track mu ubedu kran so mo san yi nyoma na free track maguma katama no wo mo nyina charge se de da so eba na sana wono so ntumi mo akanti ene na me a me ba beto ade no won nche no wo so de to so ma me enti kosisa aban no batitifo no so amafu abu akofam no de se nuane bo be fo pa wo dwomu de beye den ene wa wo sika ene okọ village odman no akoto wa de no wabedi na so ba begina dwoma ne po na ba ko 50 Ghana po na ba ko pa kito ba ko be se ma ba kon ne ye de ma be se 40 Ghana enti no edwa no emu aye se ti kroma ye se na daily graphic e de ho ama ne bia ba ne nyina no ye kita de no ekoso ebra information ministry so ma ministries ma ko miensa ya na eno no eye minister for food and agric no ho Dr. Uswa Free Akoto transport kwaku fori asiama na information kojo upon kroma ya say finance minister na deputies ni bi so ewo ho ya na nyina no wo mo ekotie adehye na asem na omode ho dwumadie ato aso enti emudie wo ha na ma memfa nkwa kratafa to so aduonu nkrom na emu amane ne yekogya ni udwaben na eho na da se be kwaku boaten empenyefo amana suai ese ni udwaben hene na wo mo ekyiremu ese ni udwaben traditional area na da se be kwaku boato to so miensa eno na dwumadie ni nyina akoso ema empenyefo de hye ne pompo so ene yese na akopia mu kofodia ne mpotama na nya de ketwa na na wo teachers apakan mu ye de ne edi ahimu kofodia ne ade na dwumadie nyina no koso a na eye Adom hyedia ahimfi a eno kofodia na boboa no pe ewa poemate no ahimkro eho na kyase dwumadie no ekoso ya ene no achichi ni bente yetima mufo nyina hunu se da sebre kwaku boati otoso miensa wano ene beka se new job hene foforo a
wɔmo ayi no ɛno so ho asɛm ɛda ha pɛpɛpɛ na wɔsoafo no ɛhwɛ nsase so ɛna wɔmo ɛne adehye bi akwakocha sa CSIR wɔmo sase ya enipa bia enkroti ya ekowi eche no ye bi mu etia nyeye no mu sase de ne adan o mase yakodwegu no empanyifo ne safo nyina kokoye nhyemude na emu no wo mu sen sase obedi ka tra so a develop amana baye kro no aban entumi meto mu mani nyeye enti wo mu be hwe ho asema ka na enti ase ye dwuma na ne wo ho no ne de brewa se wansa wo enkroti ye no enkrata kwekita ne ade nyina na wo de aba but eno no mo san de ka ho se obi enkrochi ye a ye ntumi anwini de anwu no ema okwan se so betumi akofa aban asase akwakotena so e wo se emra ene hyehyeye no eye adwuma eno so ho asam e wo ahasei na mame fa we ewie mewie graphic no daily graphic wo se any the sorry so it wo shema businesses best aduosia enson na ene no 67 businesses resource centers na ban chemu se wo mo abomode de ahyehyɛ so amagana for ya emu aduasan som na ebo adwuma we eyensema yera Alan Kwadwo Chairmanten yo yesoafo no ehwe emfidinwuma so de atodwa e wo daily graphic so anim enti asempa se na mane bonete ya na wabo maden atonkra ama ye mampani okay se gabi no ase wa ye mediator obetese waters no no mahunu na mo betu enti wacho mampani se ya won social media ana yo won shado Adom TV no one shot do me fermenti asempa Ghana for bre no mo mampani be hunu me hunu se jama onhunu de ekoso asempa mampani wo hunu na wo hunu bra pa Ghana for bre ni so Ghana for so a ba na nkafo enka watete so ya so kwakra na kwaka cha nkra poso mampani krai mo ye de kra na ye piepie ye ma wonka asema wo to ate wana no wonim de ekoso munya no hwe TV o amunya mampani no hwe TV tie radio na wono aka sante de ekoso na so afo na tede bia na yesi you start na kofo akra na si enchom kan so ye start you start na no so yakoya no mo so abegum na no so akoya asem foforo munya mampade no wontie de ekoso Ghanaian sa suffering kroma yese medase Abra pokua hene mesmeda se na person fast ma Star Assurance your solid partner top choco chocolate CBJ will stand with you Agbave Herbal Center wa Safie latest form your partner for life Vodafone fed that together a higher Adom 106.3 FM what do we feed to abe watching